insome. Potevo rimanere offeso nelle ossa occipitali, eh. Che spettacolo. Mi mancava. Davvero. Stavo pensando, sia durante il lockdown a casa che oggi pedalando fuori finalmente, ma se tenessi un vlog?